Halo, semangat pagi teman-teman. Kali ini iseng-iseng mampir sekalian jam makan malam sih. Ada di Domino Pizza. Ada di daerah ya lumayan jauh juga sini, lagi pas jalan-jalan iseng mampir ke Domino Pizza. Sekalian mau bongkar Jipo. Jipo bagus lah kira-kira. Nah, ini sikon di Domino Pizza. Lumayan lah ya. Tapi kebetulan kali ini datang panas ya, kayaknya AC-nya mati semua. Mudah-mudahan sih bukan terus-terusan, tapi ya rusak hari ini aja sih mestinya sih ya. Kalau kelasnya Domino Pizza mosok mau kecewain konsumen kayak begini. Nah, ini ciponya nih. Ini yang pasti ada barcode-nya. Barcode-nya juga sama isinya Lucky Cat Design. Nah, kita buka. Ini gambarnya. Ini kelihatan kayak Jepang gitu ya, ada bendera atau simbol Jepang juga. Di belakang, latar belakang ada gambar kayak gapura Jepang gitu ya. Kualitas printnya bagus banget, timbul ciri khas dari Jipo. Ini tahunnya 2020. Iya, 2020 benar. Ini dari White Mat. Ada seal orange, berarti dari pasar Amerika. List warna hijau muda. Ya, kalau Jipo jangan diharap bunyinya celing ya, karena nggak semua Jipo bunyinya celing. Barang baru ini jarang beredar ini di Indonesia. Waktu pas 2020, 2021, bahkan 2022 ini reguleran kayak begini nggak beredar di Indonesia, nggak tahu kenapa. Padahal bagi gambar ini, bagi orang-orang misalnya keturunan dan juga di Jepang sendiri atau di Cina, ini ada ceritaannya. Kalau jualan atau toko kita kasih patung kucing, yang patung kecil ya, kucing yang tangannya bisa bergerak sendiri, itu katanya sih datengin hoki karena dia seolah-olah memanggil tamu datang gitu. Nah, ini pizzanya udah datang, pesanan udah datang, kita coba siap-siap makan dulu. Sebentar kita makan, buka dulu lihat isinya. Mantap, nambah lapar. Makan dulu ya, siap-siap makan dulu. Mantap ini pizzanya, Domino Pizza. Nah, habis bersih sebentaran, 15-20 menit nggak nyampe habis bersih. Mantap, sampai ketemu lagi. Semangat pagi. Terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.